Unu in hikaruwa bayta' kātu' sin Rasul? Laung niya, dimatung in Jibril, in agi niya kāku', رغم أنف امرئ من أدرك والديه في الكبر أحدهما ثم لم يدخل الجنة. Kalugian dakula' iban kalusungan ha hambuuk manusiya' iyabutan niya hi ina' niya, iyabutan niya hi appa' niya, atawa hambuuk dayn ha maas niya ha kalaas. Pagsakali wala' nahinang dan kiyasud niya pa lawm surga', wala' siya nagbakti. Kiyaingatan mu manga ummat Islam, bang unu in kalabbihan sin anak magbabakti ha maas. In kalabbihan niya timanjali laung sin manga sila kaulamaan di ha babaw sin gumi sambil pataas sin langit. Mabilang siya dayn ha manga tau mustajab in duwaa. Hisiyu in nagbayta' kātu' bat in usug magbabakti ha maas mahinang mustajab in duwaa? In Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Hambuuk adlaw in Rasul sallallahu alayhi wasallam nainumpung in sahabat ha hadarat niya. Yaun in panghu' sin sahabat hi Abu Bakar Siddiq, yaun hi Umar ibnul Khattab, yaun hi Uthman ibnu Affan, yaun in manga ashara al-mubashshirina bil jannah. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, سوف يأتيكم وفد من اليمن وفيهم رجل صالح وله عم وهو أبر بها. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn da dumatung representative mari kaniyu maghajji dayn ha hula' Yaman. In manga representative dayn ha hula' Yaman yan, awn nakaagad kanila hambuuk usug gagandilan. Salih, in usug yan taga ina' da kuman way na ama'. Sa' siya na in usug sabakti-bakti magmaas amuna in usug yan. Awn alamat pangilahan kaniya bang hisiyu siya yan. Piyaratungan siya sin Tuhan sakit abras, sakit pamuti'. Pagsakali piyaulian sin Allahu Ta'ala kiyapinan halga' hambuuk pilak dari ha pusud niya. Ligung biya' hantang hambuuk pilak ha pusud. In ngan niyan laung sin Rasul hi Uwais ibnu Amir Al-Qarni. من أدركه منكم فليسأله أن يدعو له ويستغفر له. Laung sin Nabi in ngan niya hi Uwais ibnu Amir Al-Qarni. Bang hisiyu dayn kaniyu laung sin Rasul, puas na sin kawapat ku, awn hangsulag dayn kaniyu makaabut kaniya, ibut karna' pa Tuhan, ungsita niyu hi Uwais ibnu Amir Al-Qarni, in mangayu' duwaa siya pa Tuhan man-man kaw sumanyang, atawa man-man kaw ampunun sin Allahu Ta'ala. Masha Allah. Tabi'in wala' pa limahil in pagbichara sin Rasul. Wala' pa biyugsak pa sikan. Sa' yaun na namuhag-puhag in katinggihan iban kalabbihan ha babaw sin gumi. Sahabat tau surga', hi Abu Bakar Siddiq, hi Umar ibnul Khattab, diyaak sin Rasul bang mu hipagbaak iyan na, panginduwaai aku pa Tuhan man-man aku ampunun, parahal hi Umar, hi Abu Bakar tau surga' iyampun na in dusa. Mayta' in Rasul nagdaak, sabab in bata' yaun, nakalandu' in pagbakti pa maas. Ha waktu hi Abu Bakar Siddiq nagkhalifa, minsan pa unu in kabisihan iban kaligapan niya. Tatkala awn makabayta' kaniya yan na dimatung in representative dayn ha Yemen, mag-us-us hi Abu Bakar, magtilumun-tahad dayn ha lingkuran karna' baakun niya iban uyum katawa. Ubus ampa niya hiungsit in kabtangan, أفيكم أويس بن عامر القرني؟ Ya kamu dayn ha manga tau Yaman, awn duun kaniyu nakalamud in ngan niya hi Uwais, anak hi Amir Al-Qarni? In agi sin kawman, way. Muwi' na isab hi Abu Bakar mawn pa majlis niya muna in masjid sin Nabi. iban pag-ilung-ilung wala' niya piyagbaak in iyan sin Rasul bang mu hipagbaak pangayu' kaw kaniya, baytai siya mikipangayu' kaw ampun pa Tuhan. Kahaba'-kahaba' sambil dimatung in waktu nagpatud na in Abu Bakar pa rahmat sin Tuhan, nawapat wala' niya pa piyagbaak. Dimanti' nagkhalifa in Umar ibnul Khattab radiyallahu anhu. Bihadtu da isab in hinang hi Umar. Minsan unu parkala' iyaaluk niya atatkala awn makahigung hagas kaniya, yan na dimatung in representative dayng ha Yemen. Magtuy siya lumuntahad dayng ha lingkuran niya karna' sumakat ha unta' niya iban right hand niya laung sin dikatu hi Ali ibn Abi Talib. Pagsakali pag-uwi' hi Umar ibnul Khattab di' niya hipagbaak. Sahingga dimatung in waktu nagkahandak na in Tuhan. Awn na tuud nakabayta' kan Umar yan in representative dayng ha Yemen. Magtuy limuntahad hi Umar ibnul Khattab simakat pa unta', ampa miyurul hi Ali ibnu Abi Talib, iban sin kamatauran sahabat ha katilibut niya miyurul na kaniya. Duun man ha yaun, yan na piyagbaak niya in manga representative dayng ha Yemen. Iyungsit sila hi Umar, kamu na yan in manga dayng ha Yemen. In agi sin manga tau yaun, huun, kami na in dayng ha Yaman. Laung niya, awn kaniyu Uwais ibnu Amir Al-Qarni nakaagad. Laung sin manga tau, biyari ini in hantang niya. Describe na hi Umar madtu mari. Laung sin hambuuk tau maas nila, awn. Laung niya, hawnu? Yadtu namu' bini in ha gimba sin Madina. Nagtunggu' sin unta' namu'. Nagtunggu' sin manga kambing namu'. Sabab siya in mababa' pangumulan kamu'. Magtuy kailu hi Umar ibnul Khattab, similak in pamayhuan sin kuyag, bang manga katu' laung sin kabataan, sa wakas, hipagbaak ku ra. Sa wakas, kagitaan ku na. Nag-us-us na simakat unta', miyagad damikkiyan hi Ali. Ay kaw pagsūng nila madtu pa wadi lihak ha ut sin duwa būd, nakita' na sila kambing. Dimayaw in parasahan hi Umar, laung niya, "Alhamdulillah, mari amuna ini." Pagsūng niya nakita' siya tungkud, laung niya, "Mari amuna." Paglingi' niya yaun nagsasambahayang in bata'-bata'. Laung hi Umar kan Ali, "Tagad kaw, tagaran ta in bata' sumalam." Ubus man hi Uwais simalam, magtuy na siyuuk hi Umar ibnul Khattab, kiyulapahan giyulgul. Way pagtaud bichara, way pagtukin-tukin, giyulgul. Ubus niya giyulgul ampa niya iyungsit, "Ikaw na hi Uwais, anak hi Amir, dayng ha family Karni." Na laung niya, "Bihadtu in pagtawag kāku', marayaw na baha'. Bunnal ina' mu ra kuman in nakapin, ikaw in sarayaw-rayaw anak magbakti ha ina'." Na laung niya, "Bunnal. Bunnal bakas kaw kiyugdan sakit pamuti', pagsakali kiyaulian in nakapin halga' hambuuk pilak dayn ha tiyan mu." Laung niya, "Huun, marayaw na." Laung niya, "Hawnu in halga' hambuuk pilak yan, pakitaa aku." Biyukisan hi Uwais, pagkita' hi Umar ibnul Khattab, diyusmugan niya tiyamus. Diyusmugan niya siyum. Ya subhanallah. Hisiyu siya kan Umar ibnul Khattab? Hi Umar ibnul Khattab masabbut hadja in ngan niya ha darat sin king sin Roman Empire. Matanud, majugjug. Di' makainum sin damag. Masabbut hadja in ngan hi Umar ibnul Khattab didtu ha darat king sin Persia, majugjug, matanud. Bihaun hi Umar bata'-bata' bukun pa isab sahabat. Bata' wala' pa isab nabilang kiyasuknaan tau surga'. Biya' sin kasukna' kanila. Yaun simiyum. Subhanallah, kiyublaan in bata'. Magtuy niya iyukat, laung niya, "Hisiyu kaw?" Laung hi Umar ibnul Khattab, "Aku na utu' in pagngānan Umar ibnul Khattab." Nakaulak in bata', "La ilaha illallah. Hisiyu aku kan Umar?" Limpa' pa isab sin sakit. Kapin sin sakit pamuti' in tiyamus, in siyum hi Umar. Hi Umar ibnul Khattab biyayta' sin Rasul, لو سلك عمر فجا لسلك الشيطان فجا آخر. لو كان فيهم Bang awn laung niya kanila, amu in magkita'-kita', لكان فينا عمر, bang awn kanila talus, amin bang mamichara laung niya mabuntul, bang mamichara maamu, bang imiyan kunsum laung niya maglinug, pagsakali maglinug, laung sin Nabi bang ha ummat ku amuna hi Umar ibnul Khattab. Hi Umar ibnul Khattab iyan sin Rasul bang siya tumikang ha dan manaw. Di' makagau sin saytan murul ha limpa hi Umar matunaw, ata sin saytan lumag dan dugaing. Biyariin na bang umagbay kan Umar, biyariin na bang umunung kan Umar, ini in kiyabugaan sin king sin Rum, kiyabugaan sin king sin Persia, kiyabugaan sin saytan, yaun bihaun simiyum, ha pali' sin bata'-bata'. Mayta' hi Umar ibnul Khattab simiyum, sabab Rasul in nag-iyan, من أدركه منكم. Hisiyu dayn kaniyu in abutan niyu hi Uwais ini hipagbaak niyu. فليسأله. Asubuha niyu أن يدعو له. Papangayuan niya siya pangduwaa pa Tuhan. Man-man kamu dihilan kasannyangan, atawa mangayu' kamu kaampunan, panginduwaahan niya kamu pa Tuhan. Ampa imiyan hi Umar, "Ya Uwais, duwaahi aku pa Tuhan." Subhanallah, hi Umar tau surga'. Subhanallah, hi Umar sarayaw-rayaw ummat puas sin Abu Bakar Siddiq. Imiyan, "Uwais, panginduwaahi aku pa Tuhan. Man-man aku dihilan karayawan. Man-man ampunun in dusa ku." Di' nanginduwaa muna hi Uwais pa manga muslimin ha tau Yaman. Ubus ampa niya iyalup in duwaa kan Umar ibnul Khattab, nakauyum hi Umar. Laung niya, "Utu', awn pa. Ugangan sin Rasul iban pangtungud niya makaminsan amuna hi Ali ibnu Abi Talib. Duwaahi da isab biya' sin kaduwaa mu kāku'." Diyuwaahan niya iban sin manga katan sahabat. Ubus ampa niya iyan, "Utu', puas ini, pakain na kaw tumudju." Laung niya, "Amiral Mu'minin, madtu na aku pa Kufa." Laung niya, "Utu', mabaya' kaw in gubnul sin Kufa? Parahan ku," laung niya, "sulat hambuuk labtik, in hipaayuput kaw." Laung niya, "Ayaw na, tuwan. Pasari na aku manikang-tikang ha lupa' sin Tuhan, ordinary tau, bang mahapdi' kumaun, bang way makaun sumandal, bang way mainum magpuasa. Ayaw mu na hipamahalayak in pagkatau ku." Ya subhanallah. Mayta' nahasil hi Uwais ibnu Amir Al-Qarni in darajat yadtu? Sabab sin pagbakti niya kan ina' niya, sabab sin pagmarayaw niya ha maas niya. Ya kaw kaanakan ha jaman bihaun, nahinang mu ra baha' in pagbakti pa maas? Pila sadja dayn ha kamaasan magreklamu. Atatkala kaw taabbitun ha unu-unu parkala', saukat na kaw uwi' dayn ha iskul, saukat na kaw uwi' dayn ha trabahuhan, di' mu na dungugun in ina' mu, magtuy na kaw gumaga, magtuy na kaw tumikarag, magtuy na kaw sumabulak unu-unu panyap. Tumtuma tuwan in Nabi sallallahu alayhi wasallam imiyan amin. Iyabutan sin tau in duwa maas ha kalaas. Nahinang dan wala' niya kiyasud surga', iyaminan sin Rasul. Bang hi Uwais ibnu Amir mustajab in duwaa, labi in Rasul sallallahu alayhi wasallam mustajab in duwaa. Tumtumun natu' bakas na siya imamin. Manga palanggungan ha agama Islam. In yadtu pangukab natu' sadja ha topic, amin kabayaan namu' hitukbal kaniyu ha maynaat ini.